السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والحمد لله الذي خلقنا ورزقنا وإليه النشور. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Zulo timakambira napo za chizindikiro number 5 chimene tingamuzindikire nacho munthu yemwe amatsatira zilakolako komanso zinthu zopeka. Ndipo tidanena kuti munthu ameneyu amawakweza anthu a bid'a modziwa. Yani kuti anthu alipo magulu awiri. Ngati akuwakweza anthu a bid'a chifukwa sakuwadziwa kuti ndi a bid'a, kapena chifukwa sakuidziwa bid'a, ameneyo sitingamunene zoti ndi mubtadi'. Koma yemwe akuwakweza anthu a bid'a pambuyo poti wachenjezedwa kuti amene okuwane nawo kuti ni mashehe, kuti ndi anthu ophunzira, kuti ndi anthu amene ali pa chiongoko, amenewo si anthu mmene alilimo, ndi anthu osokonekera kutsatira zinthu zopeka. Ndiye iye uja akapatsidwa chenjezo limenelo pambuyo pake nkupitiriza, ndiye kuti timamuyika mu gulu la iwowo la anthu amene ali abida, chifukwa iyeyo wapatsidwa warning koma sadayitenge kuti ndi nkhani ya serious, ndipo wapitiriza kutsatira zimene yakutsatirazo. So amatengedwanso kuti ndi mmodzi wa iwo. Lero timafuna tuonepo chizindikiro namba 6. Kunena kuti munthu yemwe ali wa bid'a amagwiritsira ntchito maganizo ake pamene umboni waperekedwa kwa iyeyo. Amagwiritsira ntchito maganizo ake. Chifukwa pali anthu ena amene amagwiritsira ntchito maganizo chifukwa umboni sunawapeze, ndikungopenekera kuti titapanga chonchi zikhonza kukhala zabwino. Koma pambuyo ponena kuti umboni wamfikira munthu uja kuti Allah akuyankhula chonchi, mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adayankhulanso chonchi, iye uja ndikutenga maganizo ake pamwamba pa Qur'ani ndi Sunna, munthu ameneyo timamunena kuti ndi ndani? Ndi mubtadi'. Chifukwa akuwayika patsogolo maganizo ake ndi kusiya zimene Allah wazivumbulutsa. Tikabwera mukuyankhula kwake Ali ibn Abi Talib, adayankhula kunena kuti law kana dinu birra'i, chipembedzo ichi chikanakhala kuti chagona pa maganizo, lakana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu. Zikanakhala zoyenerera, zikanakhala zopambana zapamwamba kuti munthawi yomwe munthu akupanga aludhu, pambuyo poti anapanga udhu kenako ndikuvala masoksi kapena ndikuvala makhufi amene ali masokosi achikopa, iye uja udhu wake waonongeka pambuyo poti anali ali mmasokosi, ndi afuna kupanganso udhu wina, munthu ameneka kuti angopaka pamwamba pa masokosi. Ndiye Ali akunena kuti zikanakhala kuti chipembedzo chagona pa maganizo, zomwe zidali zoyenerera ndi zoti munthu adzipaka kunsi kwa masokosi kucha. Chifukwa chani? Ndikumene akupondera. Koma chifukwa chanena kuti chipembedzo sichinagone pa maganizo, waqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yamsah ala dhahir khufaihi. Koma ineyo ndidamuona mtumiki wa Allah ndi maso angawa akupaka pamwamba pachani? Pa makhufi ake, masokosi ake achikopa. Kusonyeza kuti chisilamu sichinagone pa maganizo. Chisilamu chagona pa chiphunzitso cha ndani? Cha Allah ndi mtumiki wake. Chifukwa mtumiki yopanga zimenezo ndi zimene Allah adamutani? Adamulamula kuti achite. Koma pa maganizo ndiye kuti zimene mtumiki adachita sizikupereka sense. Chifukwa pamwamba pa masokosi sipagwera fumbi lina lililonse. Ndi chifukwa chani tikupakapo.
tikuyeneka tipake kunsi chifukwa ndi kumene munthu amaponderako ndipo kumene kumene akuyeneka kuti apuputeko. Koma mtumiki akupuputa pamene gawo limene samalipondera akusiya gawo limene amalipondera osalipuputa. Kusonyeza kuti chipembedzo chagona pa chiphunzitso cha Allah ndi mtumiki wake. Tikumvana pene kwete? Ndiye pa chifukwa chimenechi tikaona mu as-sahihain mu hadithi ya Anas radiyallahu anhu anna nafaran min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sa'alu azwaja an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an amalihi fi sirri. Kagulu kena kake kama sahaba radiyallahu anhum endi apapa analipo maswahaba atatu. Kada abwera ndi kuwafunsa azikazi yao antumiki. Tikabira muhadithi ina adali Aisha radiyallahu anha. Iya Anasi ikukamba zoti hadafusa akazi yake antumiki. Zimene mtumikiyo amachita fi sirri mobisa mwanseli yani kuti nyumba mwakemo. Kuda amachita mochani sinanga nyumba mwake amene akuona munda azikazi yake okawo. Gulu lonse la Islamu sili kutani sili kudziwa kuti nyumba mwake mtumiki amapanga chani. Choncho za nyumba mwa mtumiki sitingazidziwire kwa wina aliyense kupatulako omwe amakhala nyumba mmene. Ndiye iwopo adayankha kuti mtumiki akakhala nyumba muno amapanga zakuti. Ndiye maswahaba awawa atatuwa adaziona kuperewera kuti mtumiki amapezeka zonena kuti akutani mu mwezi wa Ramadhani usiku wose akuyima. Ife ndetu kuchepera kwambiri. Mtumiki wa Allah amapezeka zoti akutere akuwerenga Qur'ani usiku wonse. Qur'ani hapa tikutengera imene idatsika mu nthawi imeneyo. Nene mtumiki amawerenga usiku wonse. Kana ali masura angapo masura yonse ngati imene lili pano pamuya. Chifukwa Qur'ani idalibe kutsika mtumiki ali moyo. Ramadhani amaswalibe Qur'ani ikutanibe ikuvumbulutsidwa. Maswahaba amene ukumva kuti ife tikuchepera kwambiri pa ibada. Qala ba'dhum mozi waiwo adanena kuti la atazawwaju nisa ine sindidzakwatiranso akazi sindidzakwatiranso mpaka nakalekale. Fakoneka kuti akazi akhoza kundisokoneza ibada iyi. Basi ningokhala chani bachala moyo wanga wonse. Wa qala ba'dhum wina anayankhulanso la akulu lahm ine sindidzadyanso nyama. Kusonyeza tadzingosala basi sadzadyanso adzingosala. Masana onse adzingosala. Siku azidya koma masana azitani adzingosala. Wa qala ba'dhum la anamu ala firashi ine sindidzagonaso pa bedi. Ine sindidzagonaso pa fani kama gona pa ofofo ndizipezeka zoti sindikudzuka pa chani pa qiyamul layl ndizingo usiku basi wose ndizingochezera kumango tani kumango swali. Izi sikuti anango yankhula anaziyankhula chifukwa anamva kuchokera kwa azikazi akantumiki kuti nthawi zina mtumiki amatani amakhala usiku wonse osagona akuswali akuwerenga Qur'ani. Komanso anamvanso zoti mtumiki pali masiku ena amene amasala mosadyera continuous alwisal kusala kopanda kupanga mabreak. Mtumiki anapangapo zimenezo. Ndiye maswahaba kuti koma mtumiki amachilimika kwa basi. Wina akuti akazi wazinisokoneza. Ndiye fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kani mene dampeza mtumiki fahamidallaha wa athna alayhi. Iye adamu yamika Allah ni kumukweza. Alhamdulillahi rabbil alamin makuti. Thumma qala amma ba'd. Kena kupambuyo baga anayankula kuti sopano zotsatira zake pambuyo kuti ndamutamanda Allah ma balu aqwamin qalu kadha. Kodi vuto ndi chiyani anthu awa amene akuyankhula zakutiwa. Lakini kumachita kuti ineyo ndine woyandikiranso kwambiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuposa iwo. Ine ndoyandikira kwambiri kwa Allah kuposa ndani? Kuposa iwowo. Koma usalli wa anamu. Ndi maswali kumaso ni magona. Simango panga usiku wonse every time kumango ndani? Kumango swali. Pali nthawi zina zake zimene nimakhanda chilimika mwezi wa Ramadhani yo nimapanga zimenezo koma miezi inayo nimadzuka hafu ya usiku kapena theka la usiku kapena kagawo kenake ka usiku ndikuswali kwina kuni magona nimapanga ine zimenezo. Wa asumu wa uftir komanso ndimasala masiku ena ndipo nimamasula masiku ena. Izi zomangopanga za continuous sinimapanga nthawi zonse. Pali nthawi ina imene nimamasula nthawi ina nimamanga nimene nimapangira.
wa akulu lahm, ndipo nimadyanso nyama. Nimadyanso chani? Nyama. Wa atazawwaju nisa, ndipo ndimakwatira akazi. Asatu kwatira chani? Mkazi. Ndimakwatira akazi. Faman raghiba an sunnati, tsopano uyo amene wanyoza sunna ya ine. Zimene zichula apapa ndi sunna, zilipo zinthu zingati? Zilipo zinthu 4. Mu hadithi ina amachula zinthu 3. Kugona usiku, ndikudzuka gawo lina la usiku ndikuswali, sunna imeneyo. Kusala masiku ena osatani osasala, ndi sunna imeneyo. Kukwatira akazi ndi sunna. Komanso kudya nyama ndi gawo la chani? La sunna. Koma apapa zokudya zamakutanthauza kuti ndimadya ineyo nyama, wina amene ati ine sinzadyaso nyama. Matikuona kuti masunna mtumiki wa chulame. Ndakunena kuti amene anganyoze chikhalidwe cha ine, sunna yanga, amene yeso falaisa minni, sali mwa ine. Sindingamtenge kuti ndi Islamu, sindingamtenge kuti ndi otsatira chiphunzitso changa. Amene ni munthu wina amene akupanga zinthu zimene Allah sadazilamule, komanso ine sinaziphunzitse. Maswahaba awa adagwiritsira ntchito maganizo awo eti. Adagwiritsira ntchito chani? Maganizo awo. Kuti aife basi tizipanga chonchi. Then tumika anawatsutsa kuti musachite muchipembedzomu zinthu zongoziganizira, koma muchite muchipembedzomu malingana ndi mmene ine ndikutani? Ndikukuphunzitsirirani. That's the point. Chitani muchisilamumu malingana ndi mmene ineyo ndakuphunzitsirani, zimene Allah wavumbulutsa. Zimenezo zimene ine ndikuzipanga practice kuti inu muzitani? Muzizitsatira. Aisha radhiyallahu anha atafusidwa kuti kodi mtumiki umoyo wake unali chani? Mtumiki umoyo wake unali bwanji? Aisha anena kuti umoyo wa mtumiki alhayatuhu kulluha alquran. Umoyo wa mtumiki wonse udali chani? Udali alquran. Mene amapangira mtumiki amatsatira chani? Alquran. Sasa mtumiki amatsatira chivumbulutso chachikulu chimene chili alquran. Ndiye iweyo upange zinthu zomposa mtumiki. Chimene chikuchitika ndi cha kupanga zinthu zachani? Za munthu mwako. Pali anthu akamakapanga haji, pali malo okwanira 5 amene anthu amakavalirako ihram. Yani kuti amalowera mu nyengo ya haji kapena umra. Mtumiki analamula kuti tikavalire ihram yathu malo ati? Malo 5 amenewa. Okay? Ndiye Umar ibn al-Khattabi radiyallahu an khataba an-nasa, adachita khutuba kwauza anthu. Faqala, mu khutuba yake adayankhula kunena kuti man arada minkumul hajja, kodi ni ndani mwa inu amene afuna kupanga haji? Ni ndani mwa inu amene akufuna kupanga haji? Ndiye akupitiriza kupereka malangizo kuti aliyense amene mwa inu akufuna kupanga haji, fala yuhrimanna illa min almiqati, asalowere mu nyengo ya ihramu kupatulapo mamiqati, kupatulako mu malo amene akuchita kuti miqati. Ndipo wal mawaqitu allati waqataha nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, alipo 5 malo amene mtumiki amene akuchita kuti miqati, malo olowera mu nyengo ya haji kapena umra, amene mtumiki adakupatsani kuti niyo muzilowera mu nyengo ya haji ndi umra, alipo 5. Li ahli al-Madina, kwa anthu aku Madina, wa man marra biha min ghairi ahliha dhul hulaifa, kwa anthu amene ali ku Madina ndi madera ozungulira akuyeneka kuti alowere mu ihramu malo ochedwa kuti chani? Dhul hulaifa. 1. Wali ahli Sham, ndipo anthu ochokera ku chigawo cha Asham, wa man marra biha min ghairi ahliha, komanso ndi amene aizungulira Shamiyo avalire kuti ku al-Juhfa. 2. Al-Juhfa. Wali ahli Najd, ndipo anthu aku Najdi, wa man marra biha min ghairi ahliha qarnun, ndiye onse amene azungulira chigawo chimenechi akavalire malo ochedwa chani? Qarnun. Wali ahli al-Yaman, ndipo anthu ochokera ku Yemen, wa man marra biha min ghairi ahliha Yalamlam, ndiye onse amene azungulira Yemeni
amene akavalire malo otchedwa kuti chani Yalamlam. Wali ahli al-Iraqi, ndi anthu ochokera ku Iraqi. Wali sairi nnasi, ndi anthu onse madera ena onsewo. Dhatu irqin, akavalire ku malo otchedwa chani dhatu irq. Malo 5 amene wet. Ndiye muone tsopano zimene zidachitika mu nthawi ya matabi'in. Umar akuyankhula zimenezi kwa matabi'in. Umar adayankhula izizi kwa ndani? Kwa matabi'in. Ndiye muone zimene zidachitika mu nthawi ya mataba'a tabi'in. Okay, amene adabwera pambuyo pa matabi'in. Amene sada kumane ndi ndani? Ni maswahaba. Koma adaphunzira kuchokera kwa ophunzira amaswahaba. Sufyana ibn Uyayna akufotokoza kunena kuti anna rajulan jaa ila Malik ibn Anas. Mwamuna wina anabwera kwa Malik ibn Anas. Faqala, nukuyankhula kunena kuti ya aba Abdullah, einu bambo wake Abdullah, min aina uhrim, kodi ndikavalire ihramu malo wake ati? Ino ndine tawadziwa eti 5 yajet ndicho jet tawadziwa malo alipo ngati 5. Ndiye munthu kutifunsa ndikuti kumene tingakavalire ihramu timuuza malo amodzi mu malo 5 amenewa, si choncho? Ndichoncho eti? Naam. Ndiye qala Malik adayanka kunena kuti min Dhul Hulaifa. Malik adali ali Madina. Ndiye Umar akunena kuti kwa anthu amene ali ku Madina ndi onse amene azungulira chigawo cha Madina akavalire kuti Dhul Hulaifa. Ndiye nayenso Malik pomuyankha munthu anamuyankha kunena kuti kavalire wewe ihramu yako min Dhul Hulaifa min haythu ahrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Dhul Hulaifa amene ndi malo amene mtumiki amatani amavaliraso ihramu, ukavalire wewe kumeneko. Ndiye faqala hadha ar-rajul, mamuna amene adayankhula kunena kuti chani, inni uridu an uhrima min al-masjid, ndikufuna ene kuchitira ihramu ku mzikiti. Ndikufuna kuchitira ihramu ku mzikiti. Ndi mzikiti sakutchula malo ena ali onse pa malo 5 ipa, ndi mzikiti wina. Chifukwa cha kuyankhula kumene kubwera kutsogoloko. Ndiye Malik adanena kuti la tafal, iwe usachite zimenezo. Qala, munthu uja adapitirizabe, inni uridu an uhrima min al-masjid min indi al-qabri, ndikufuna ene kuchitira ihramu ku mzikiti umene mkati mwake muli manda. Ndikufuna kuchitira ku mzikiti umene mkati mwake muli manda, kapena mzikiti umene uli ni manda. Munthu amene akutsatira cha maganizo ake. Chifukwa apapa wapatsidwa yankho kunena kuti ukapangire kuchani Dhul Hulaifa. Ndiye akadafunsa kuti Dhul Hulaifa yo mtumiki adapangirako. Ndiye Malik yosa anamalizisa kuti ni malo amene mtumiki anatani adapangira. Yankho limene ndilokwanira kwa munthu amene amafuna kutsatira Allah ndi mtumiki wake. Akadangonena kuti barakallahu fika, ine ndipanga ziti zimenezo. Koma munthu amene akubwerabe ndi mawena, ine ndifuna kukapangira ku mzikiti, afuna kuyisira ntchito chani maganizo ake. Amene ndeti ndizachidziwikire munthu amene ndi wachani, ndi wa bid'a, ndi swahibul bid'a. Munthu uyu mopanda sokukayikira kwina kulikonse. Ndiye qala Malik la tafal, iwe usachite zimenezo, fa inni akhsha alayka alfitna, ndikukuopera iweyo alfitna, walfitna huna albid'a. Ine ndikukuopera iweyo chani mayesero yomwe ili bid'a, ndikukuopera iweyo bid'a, usochera. Ndiye qala munthu uja anati wa ayyu fitnatin, kodi kusocherapo kuli pati, mayesero ali pati, fi zidiyadil khair, mukuonjezera zabwino. Ndipeza bwanji neyo mayesero pamene ndikuonjezera zinthu zabwino. Sasa ndikapangira ku mzikiti, nanga mzikiti ndioletsera. Muzikiti mwabwino bwino muliso mandaso, mizimu ya anthu olungama mmene mweli muti ili mmene. Mukuona mezi makhalira munthu obida amabwera ndi maganizo ake. Amabwera ndi chani? Ndi maganizo ake. Ndiye akuona ngati chimene akupanga cho ndi chabwino poonjezera zinthu mu Chisilamu. Faqala Malik wa ayyu fitnatin a'zam, kodi ndi fitna so ina iti imene ili yaikulu, min annaka khusist, kuti iweyo udzipatule bifi'lin, pogwira ntchito ina yake, lam yukhsas bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yomwe sada dzipatule nayo mtumiki.
mtumiki sadachitire ihramu yake m'manda. Ndipo adawalangiza asilamu ena onse kuti madera onse amene akukhalawa adzipangira malingana ndi mmene malo aja wawachulira Umar ibn al-Khattab. Zimenezo ndi zimene munthu msilamu akuyenera kutani kuzitsatira. Ndiye akupitiriza Maliki kunena kuti fa inna Allah ta'ala yaqulu, litudi Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula, falyahdhar, achenjere, alladhina antu yukhalifuna, amene amasemphana, an amrihi, ndi chilamulo chake mtumikiyo, an tusibahum fitnatun, kuti awagwera iwo mayesero. Ndeti kunati fitina apa ndicha bid'a. Awagwera iwo mayesero omwe ndi kusochera, asochera mwachidule, au yusibahum adhabun alim, kapena chilango chachikulu chiwagwera, kusonyeza kuti adutsa pa fitina apo, adutsa pa bid'a apo, ndikupanganso chinthu monga ngati kufuru. Chifukwa muone munthu amene wadutsatu pa bid'a afika pa kufuru, yoyika chani, yoyika manda munzikiti. Ndiye ukundikuopya kugwirisira ntchito maganizo padini. Ndiye munthu aliyense amene amati akauzidwa, chifukwa anauzidwa atete, nde akauzidwa then ndikupitilizabe iyeyo kunena ati ndipangabe zimenezo, chifukwa zimene tikuzona ndi zabwino, munthu amene ndi mubtadi, amene ndi munthu wa bid'a, sahibul bid'a, popanda sokutani kukayikira kwina kulikonse. Wa thabata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ndipo pali hadithi ina imene mtumiki wa Allah kufotokozera kuti adati, iftaraqat al-yahudu wan-nasara ala 71 firqatan wa sataftariqu ummati ala 73 firqatan kulluha fi an-nar illa wahidatan. Qil man hum ya Rasulullah? Qal ma ana alayhi wa ashabi. Zikufotokozera kuti mtumiki adati, umma wanga unowu udzagawana ngati mene udagawanikiranaso umma wa Ayuda ndi Akristu. Umma wa Ayuda ndi Akristu, Akristu anagawana magulu 71, Ayuda anagawana magulu 72. Ndipo Asilamu adzagawana magulu okwana ngati 73. Magulu onsewa akalowa kumoto kupatula kwa gulu limodzi. Ne maswahaba anati, kodi ni ndani amene mukanena kuti gulu limodzi? Mtumiki anena kuti amene adzatenge njira yanga pamodzi ndi maswahaba anga. Munthu imene amene adzatenge njira imene ine ndi maswahaba anga tikutani tikuyitsatirayo, palibenso. So wina aliyense amene amabwera ndi maganizo ake mudini ndikusiya za mtumiki ndi maswahaba ake, amene yoyo ndi swahibul bid'a, pambuyo poti mamuonetsa kuti umboni ndu. Wa fi lafdhin akhar, ndipo mukuyankhula kwina tikaona ngani imeneyi munthu jana afusa kuti wa ayu fitnatin fi hadha, kodi mayesero alipati muzimenezi? Qala Malik adati, wa ayu fitnatin a'zam min an tara ikhtiyaraka li nafsika khairan min ikhtiyari Allah ta'ala wa ikhtiyari Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kodi iwe ndi mayesero anje amene ali akulu kuposa kuti iwe udzione kuti ndi wopatulika pochita zabwino zimene Allah sada zipatule, komanso zimene mtumiki wake sada zipatule, iwe ndikuzipatula kuti izi ndi zabwino? Ndikusochera kwanji kumene kungapose kumene? So muona kuti munthu wa bid'a amagwirisira ntchito maganizo ake, amati izi ndi zabwino ndiye tiye tipangeni, izi ndi zabwino tiye tipangeni, izi ndi zabwino. Olevini maulidi chato anthu akapanga sikuti umbona amapereka ati ogwirika, sanganene kuti mtumiki wa Allah pamodzi ndi maswahaba ake amachita, amanena ati izi ndi zabwino. Kodi tikusochera pamene tikumfunira mtumiki zabwino? Kumene ndikusochera? Kodi ife tikusochera pamene tikuyimba la ilaha illa Allah popita kumanda? La ilaha illa Allah ndiliu la ijeni labwino kwambiri. Kodi ife tikusochera pamene ife tikuwerenga Qur'ani pa nthawi imene tikudikirira kuti maliro atani asambitsidwe, maliro avekere sana? Tikusochera tikuwerenga Qur'ani palivuto? Qur'ani mesa ni mawu a Allah. Kodi ife tikusochera pamene tikudikirira kuti mwambo wanika ukhale bwinobwino tiwerenge Qur'ani tilande mabaraka? Tasochera. So muona kuti anthu amabwera ndi maganizo ngati amene aja, ndipo muzangodziwa kuti awa ni machani, ndi ma ahlul bid'ah. Chifukwa ngati mtumiki sada ipatule ntchito imeneyo nkuichita pamodzi ndi maswahaba ake, ife ndi ndani inu ndine kuti tichite? Timayankhulira kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhula ndi pakamwa pake, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa amartukum bihi. Palibe chilichonse chimene ndidachisiya chomwe chingakuyandikitseni niyo kwa Allah kupatula kuti ndakulamulani kuti chitani ni chichiteni. So iwo kachita ntchito yako ina yake imene kuiona kuti ndi yabwino, kumachita kuti mtumiki sada ilamule,
chimene kutanthauza ndi cha kuti Muhammadan qad khana ar-risala, kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anachita betray chani utenga, anatibisira sana tuuze bwanji izi. So swahibul bid'a amagwirisira ntchito maganizo ake. Choncho mudzamuona kuti nthawi zambiri akapasidwa umboni muchisilamu izi mulibe, muona kuti amapitirizabe chifukwa chani akulemekeza maganizo ake, sakulemekeza maganizo a Allah, sakulemekeza maganizo a mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Chifukwa zimene Allah wapereka, zimene mtumiki wake wapereka, zimenezo ndi zimene zikuyeneka kutsatidwa posaso chani maganizo athu. Munthu asatenge ngati maganizo ake ndachani ndapa mwamba kuposa zimene Allah ndi mtumiki wake atani atifotokozera mu Chisilamu. So mukadzamuona munthu mwampatsa umboni, amene zimukupanga mu Chisilamu mulibe, kapena izimukupanga zinthu zonse mfana ndi Chisilamu, kapena izimukupanga simukupanga bwino, mukuyeneka mpange chonchi. Yeu cha mukadzampatsa umboni ndi kupitirirabe yeu cha nkumachita basi swahibul bid'a. Swahibul fa munthu akalandira umboni ochokera kwa mtumiki wa Allah, komanso umboni umene uchokera mu maayati Allah tabaraka wa taala, chimene akuyeneka kuchita ndiyani sami'na wa ata'na, tamva ndipo titani titsatira zimenezo, kuzisiyatu zonse zimene amapanga mbuyo ndikuyamba kukhala munthu otani osinthika otsatira maayati, otsatira maahadithi amene ali as-sahiha. So kuti muzamudziwe munthu wa bid'a, china muzizindikiro zake ndizoti amagwiritsira ntchito maganizo ake, ndipo amakhala wa emotions kwambiri, amakhala wa emotions. So tatiyeni tisakale mugulu lawo amene amachita dini potengera zimene zawakomera, komanso potengera ndi mmene iwo akutani akuganizirira. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.